Jilata markamasinaka, kunjamakisa, jiwasaraka wakichäwixa wasitatwa kutintaniraki. Alluxa yatiyäwinaka q'ipt'asitawa jichhaxa qantatixa nanakaxa kutintanipxarakta. Kunjamakisa, khiyasa Tacna sullka suyu chiqana arunt'atapxtaw, Moquegua chiqana, Arequipa chiqana, Perú suyu aynachaw jitana, taypiw jitana, alaxaw jitana, taqinimpiw arunt'atapxarakta. Anqaxa suyuw jitanakansa arunt'atapxaraktawa, qhumant'asipxañäni, yanqha usuta jark'aqasisipkakiñäni, aynacht'ayapxañäni, atipjapxañäni, ukawa askïkarakini. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni munata marka masinaka, Huaraz chiqaru purt'apxañäni. RENIEC anqaw jitanakanxa markachirinakaxa wali alluxaniwa siqintasipxaraki. Ukchinkamaxa Arequipa sullka suyu chiqanxa jilat kullakanaka, coronavirus usumpi usuntatanakaru jank'aki katuqt'apxañapatakiwa wakichasipxaraki. Kunjamasa akiri yatiyäwinakaxa yatxatapxañäni. Patak patak markachirinakaw RENIEC chiqarusti Huaraz markana purt'apxarakitayna. Kunatï jupanakasti documentonakap turktasiñapatakiwa sarapxarakitaynsa. Ukat ukanak tuqit sullkiri kamachinakats qhanañchapxarakïnwa, 30 urunakkamaw junio phaxsitsti apnaqatäkarakispa. Irnaqäwi pachanakas niyakiw uka chiqansti mayjt'karakitayna. 7 pachat chikaniru 4 jayp'ut chikankamawa irnaqapxarakitaynsa. Ukhamas pä pachanakan uka chiqansti irnaqaskarakitayna. Khitinakatï ejército taypits irnaqapkaraki, jupanakaw uka chiqansti purt'apxarakitayna, uñjapxarakitayna, jani jak'a jak'ankaskañapatakisa. Ukchinkamasti Lambayeque markan 500 balones de oxígeno ukanak jaqhatapxarakitayna. Ukanakampi ñanqha usuntakaru uñjaskañataki. Uñanuqatäkarakitayna 182 centros hospitalarios uka chiqanakaru purt'ayaskañataki. Ukhamas mä comité utt'ayapxarakitayna ukanak uñjapxañapatakixa. Red de Salud Arequipa Caylloma chiqansti niyakiwa irnaqañsa ch'amxatapkarakitayna. Ch'amanchaskarakiwa aka ñanqha usumpi jaqhatasininakaru uñjaskañataki. Jupanakaw k'umar jakäwi taypitsti kutipxarakinix mayampi irnaqaskañataki. Ukhamata khitinakatï usuntapkatayna ukatsti janirt'asinti usuntapkipana uñjapxañapataki. Wasitamp irnaqañ qallantapxarakta llätunk qutu qullirinakampi. Jupanakast k'atakiw irnaqapxarakinix. Ukat jichhax 18 qutu utjxarakinix. Ukhamat juk'at juk'at jitxataskakiniw. Kunjamat aka ñanqha usust walja phaxsinakampist t'aqhisiyaskakstuniw. Taqpach markachirinakaru p'iqt'irinakasti mayipxarakïna kunjamatï k'umar jakäwi taypits amtanakaxa utjkarakïna. Apst'atäkarakïnsa ukanakarjama phuqhañataki. Ukhamat jansinti aka ususti mayampisa thuqtaskakiñapataki. Jorge Galdós jupaxa, Qusqu sullka suyu chiqanxa, k'umar jakañatakiwa p'iqt'araki. Jupasti 14 ukhama jaqinakawa, kawkchhapinakatï jiliri qullaña uta taypinxa irnaqapxixa, COVID-19 usumpiwa katuntayasipxarakitayna. Ukat akirinakaxa nayraqata vacuna qullqa p'itantayasxapxiwa sasinwa yatiyaniraki. Mayakiwa qullaña utanxa jaqhatasiraki, ukatxa samanampiwa yanapt'ataski. Mayninakaxa utanakapanwa uñjataskarakixa sasinsa phuqhat'ayanirakiwa. Qusqu sullka suyu chiqanxa pä plantas de oxígeno sata ukanakawa ust'atäkarakini. Ukakipkaraki maynixa unxtiriniwa, maynixa maya chiqawjitaru ust'ataniwa. Ukatsa kipka jutiri urunakanwa akirixa ust'atäxarakpachani, suma wakist'atäxpachaniwa sasinsa phuqhat'ayanirakiwa. Qusqu chiqata jalt'awapxañäni jichhaxa Arequipa sullka suyu chiqaru jalanuqt'apxañäni. Kawkchhapi markachirinakatï turista jaqinaka irpnaqasna irnaqapxixa jupanakaxa Arequipa markana jiliri yupaychaña uta khukatawjitanwa wali ch'amampipuniwa arsunipxarakïna. COVID-19 yanqha usuxa aqantawkixa ukapachatpachwa nanakaxa aynacht'ataw jaqhatasipxarakta. Irnaqawinakaxa nanakatakixa utjaspa. Ukatxa qullqimpi yanapt'äwiwa utjanixa sasinwa sapxitänaxa. 1000 sulisakiwa sasinwa jupanakaxa arsupxarakïna. Akiri sullka suyu chiqanxa 2000 niya ukhama. Kawkchhapinakatï turista jaqinakaruxa irpnaqapxixa, jupanakawa jaqhatasipxaraki, ukhamanakaw utjaraki. Walja phaxsinakaw jupanakaxa janiwa irnaqapxiti. Rodrigo Parra jupasti aski yatxatatawa jakhüwinakanxa. Kipka anata phaxsinwa, kunapachanti yanqha usuxa aqantawkanaxa ukapachatpachxa COVID-19 usumpi jiwirinakaxa alluxapuniwa sasinwa jupaxa yatiyaniraki. Ukatxa utarakasana usuta jark'aqasipxañäni sasina amtäwiw utjarakïna sullka suyu chiqaw khitinakanxa, ukatwa ukaxa jithiqt'arakispa sasin sasarakiwa, juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Anat phaxsin mayakiwa 5468 jaqinaka COVID-19 usumpi jiwapxixa. Rodrigo Parra, analista de datos yatxatiritakixa payir phaxsiwa, 2021 maratxa sinti aynacht'atänaxa, kunatixa k'atakiwa Perú suyusana aqantänaxa, jilpachaxa jakawinaka tukt'atanakata. Sacando un promedio diario. Sapür uñakipatatsti, anat phaxsin walja jiwatanakax utjarakix, aka ñanqhus pachanxa. Mä uñakipawi yatxatäwitxa 12 saraq uruta anat phaxsita Perú suyusanpacha k'atakiw aqantänaxa, jilpachaxa Lima chiqana jakawinakapa tukt'atänaxa, janiw walpach uñjaskänati. A partir de que Lima empieza a estabilizarse, kunapachati Lima markax jani walja usutanakanix ukkhasti, jiwatanakasti juk'aptxarakiw, ukatsti ukhamkikparakiw sullka suyunakanx juk'aptarakix, ukasti 17 uru, anat phaxsin ukhamax juk'aptarakix. Gobiernona amtatanakapaxa focalizada sullka suyunakana ukhamasa provincianakana, wali khusänaw sanixa yaqhip sullka suyunakampi Limampi kikiptayasina, pisiptatawa, janiraw walpach uñjaskiti kunatixa, walja markachirinakawa sasa qhanañcht'anixa. Lo que hemos visto en Lima es que dejó de crecer. Nanakast aka Lima markanst uñjapxarakta, mä qawqha pachanakanst jitxatarakïnwa, ukatst jithiqarakiwa, ukhamaw usutanakax jitxataraki, juk'aptaraki, ukat yaqhip sullka suyunakanst k'atakiw usutanakax juk'aptarakix, ukhamaw aka anat phaxsinx uñjasirakïnx. Especialista yatxatirixa 11 urunakanwa sullka suyunakanxa pisiptaskiw Lima lantitsa sasa arsuwayixa. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, ukchikamaxa EsSalud uka taypitpachxa sutinaka sumpacha qillqant'atañatapak, jan ukax qillqantañatakiwampi sumpacha wakist'apxarakitayna, akirixa COVID-19 usumpi, janicha jan ukaxa usutaki vacuna qulla ust'añatakiw askïkarakini. Ukatsa wali khusawa ust'atäkarakpachani juk'ampi yatxatapxañäni. Akasti janiw vacunasiñataki qillqantasiñäkarakiti, jan ukasti kawkirinakati seguro ukanipki, jupanakan sutinakap askichañatakirakiwa, akiri virtual EsSalud uka taypitsti wakisirakiniwa, k'atak vacunañataki, kunjamati ukampiw yanapasipxarakini, nayraqat chuyman jaqinakaru vacunañataki. Akiri página ukast EsSalud Te Cuida ukham satarakiw, ukax wakichatarakiw, sutinak askichañataki, kunjamati yatipxaraktanwa, payïri fase ukanst, jilïr jaqinakax vacunatäxarakiniw, ukanakast qillqantatäxarakiw, mä waranqan waranqap, 700 000 jaqinak, ukkhaniw utjarakix 60 maran jilïr jaqinakax. Sutinaka qillqantañatakisti jasakirakiwa, ukansti qillqantaraksnawa kawkhantix jumax sarnaqta ukawjana, ukhamatha wakichapxañapataki, kawkhawjarusa vacunayasir saranta uka tuqitha. Akiri página ukampist amtatarakiw, taqinpach qillqantasipxañapataki, kawkirinakati seguro ukanipki, 60 maran jilïr jaqipki jupanak, kunjamati yaqhip jaqinakast Ica markat japxarakiw, ukat jichhast Lima markan sarnaqapxarakix mä wila masimpi, aka ñanqhuspachanx. Kawkirinakati seguro ukanipki jupanakasti, janiwa qullqinak tuqi tarjeta ukanakasti qillqantañapäpkarakiti, janiwa ukanak tuqix kunas maykarakiti, ukhamaw EsSalud yatiyiristi qhanañchaniraki. Janiw yaqha jaqinak tuqis kunas munaskarakit, nanakax janiw kuna qullqinak tuqi clave, ukhamas tarjetan jakhuwinakapas mayipkarakti, janiw ukanakax aka tuqitx mayitäkiti. Khitinakati nayraqat vacunasipkani jupanakamp kuskasti, kawkir chuyman jaqinakati seguro ukanipki, jupanakasti vacunayasipxarakiniwa, ukham jupanakaxa, mä waranqan waranqapa 701 039, ukhanipxarakiwa 60 maran jilïr jaqinakaxa. Ukham jupanak vacunayasipxañapatakisti qillqantasipxarakispawa, EsSalud Te Cuida uka aplicativo taypitha. Jichhärumawa Perú suyusaruxa 50 000 vacuna qullanakawa purt'aniraki. Kipka coronavirus usutakiw jilat kullakanaka. Kunjamati jichha phaxsinxa 250 000 ukhama vacuna qullanakawa purt'anini sasinwa wakist'atäkaraki. Jilxa akiri kawkchati markachirinakati chuymani jaqinakaxapxixa jupanakaruwa ust'atäkarakini juk'ampi yatxatapxañäni. Aka ñanqha usut jark'aqasiñatakisti vacun Ámsterdam chiqatsti purt'ayanisipkakitaynwa. 50 000 vacunanaka Estados Unidos markatpacha. Ukanakasti laboratorio Pfizer uka taypitpachwa purt'ankarakitaynxa. P'iqinchäwi taypitsti kunjämati 20.000 waranqapa amtapkarakitayna ukatwa purt'ankarakitayna. 6 jayp'uta 50 k'atanirjamasti Aeropuerto Internacional Jorge Chávez chiqaruwa purt'asinkarakitaynxa. Uka chiqansti chikt'apxarakitaynwa Consejo de Ministros p'iqt'iri Violeta Bermúdez, ukhamas K'umar Jakawi taypit Óscar Ugarte ministros ukanwa chikt'askarakitayna. Aka vacunanakasti 50.000, 50.000 ukhatwa purt'ankarakinix. Achuqa phaxsitakisti phisqa kutiw katuqaskarakispaxa, niyakiw parlapxaraksnaxa 250.000 vacunanakatxa. Ukat qasawi phaxsitakisti 800.000 ukhanakaw uñanuqatäkarakixa. Ukat sumat sumatwa Pfizer taypitsti purt'asinkarakinix, ukhamaw aruskipaskarakinxa. Ministro de Salud Óscar Ugarte arxatasinkarakinwa kunjämati anchhitkamasti 80% jukhanakaruwa khitinakati qullañutanak taypit sintpach irnaqapxarakitayna, jupanakarus vacunapxarakitayna, ukat jichhasti niyakiw uka puriyanitanakampist chuymaninakar vacunaskañapatakisa lup'itäkarakitayna. Nayraqatax khitinakarut amtatäkän vacunañatak primera línea sat, ukanst jupanakaru vacunatäxarakinix, policianakaru, pallapallanakaru, ukatst kawkir jaqinakati chuymanipki jupanakarus vacunatäpxarakiniw, jupanakax anchhitpachanx uñjañaw wakisirakix, ukhamat jutir urunakan qallantapxarakiyäx vacunañampix, ukatx sapa semanaw irnaqasipkarakiyäx. P'iqt'irinakasti Senares chiqan kawkhantï qullanak simapkarakïna, uka chiqanwa jaqxataskani sasinwa yatiyapxarakïna. Ukat ukanakasti kunapachanti Semán tukt'ayaskani ukan t'uqiyaskañapatakiwa uñanuqaskarakitayna. Qallantapxarakiw Lima markan, kunjämati aka Lima markan walja jiwatanakax utjarakix, ukats ukham kikparakiw chuyman jaqinakarus vacunapxäx, ukham aka Lima markan k'atak vacunawsinst, jutiri semananakanx sullka suyunakarux sarapxarakiyäx. PCM taypit p'iqt'iri yatiykarakïn kunjämati 48 waranqani vacunanakatsti uñanuqapxarakitaynwa, ukatsti arxataskarakïnwa amuynuqasipkataynwa yaqhiri laboratorionakampi aruskipkañatakisa. Bermúdez Valdivia qhanañcht'karakïn kunjämati vacunanakasti purt'ankarakini ukarjamawa ukanakampi uñjapxarakini. Ukat ukhamanakampisti taqpach markachirinakar vacunaskañapatakiwa thaqhaskarakixa, ukhamat aka ñanqha usuta jark'aqaskañataki. Pfizer vacuna qulla ust'añatakixa mayjwa wakicht'apxaraki. Qullirinakasa mayjwa jupanakaxa wakicht'asipxaraki, juk'ampi yatxatapxañäni. 50.000 vacunanakasti Pfizer taypit purt'asinkarakïna, ukanakasti niyakiw 70 grados ukanakarus imaskarakitayna. Ukat ukanak tuqitsti nayra K'umar Jakawi taypit p'iqt'iri Víctor Zamora arxatankarakïnwa. Khitinakati vacunsti katuqapxarakini jupanakasti yatxapxañapaw sasina. Kunapachanti uka qullanakampi qallantapxarakini, llawirapxarakini, ukansti niy 7 urunakanakwa tukusiñaparakitaynxa. No puedes guardarlas en una Janiw uñkaraksnati mä refrigeradora ukarux waljapachanakax. 7 urunakakiw imaraksnax, ukat jk'atakiw tukuyañaxtanx. Inaxasakiw uka vacunax, jan ukatst Sinopharm ukayrist 4 jan ukax 8 grados ukha thayarus apnaqasksnaw, ukayrix refrigeradora ukarus uchaskaraksnaw. Y puede ser. Salud Pública taypita Omar Neira arsuskarakïnwa jilpach vacunanakasti purisinkañapataki. Kunjämati aka ñanqha ususti sapa kutis mayjt'karakitayna, ukhamat jan mayampi yaqha mayjt'äwinakas uñstkañapataki. Se dijo públicamente que eran 20 millones de Pfizer. Qhanaw satarakïnx, 20 waranqan waranqap Pfizer vacunanakaw purininix sas. Jan ukatst, janiti jutiri semananakan purinkani ukxast, 25.000 jaqinakampis janiw kunas lurkañänit, walja puriniñapaw muntanx, ukhaw taqinirus khust'ayaraksnax. Zamora nayra ministrosti yatiyasiniskarakïn kunjämati alañasti janiw jasäkarakitaynti. 195 markanakaw alañsti thaqhapxarakitayna. Ukat kawkhanti uka qullanaksti wakichapxarak uka chiqanakansti janikiw jank'as jilpachasti luraskarakitaynti. Ukat yaqha tuqitsti nayra qullirimpis amuyunakatsa wakt'ayapkarakïnwa. Kunjämati khuspach arjapxañapatak khitinakas vacun katuqapxani ukanak tuqitsa. Si sabíamos que llegaba a 1 millón, Yatiskarakïtan, mä waranqan waranqap vacunanakaw purininix sas, ukanakatst wakichañäxätan, khitinakarus 50.000 jaqinakarux vacunasinix ukanak tuqix. Colombia suyust nayrapachanakatpachaw markachirinakaparux uñakipxarakix, ukhamat jupanakarust yatiyxarakiw, kawkhans jupax vacunasin, kunapachans vacunasin ukanakax, ukhamaw jiwasax irnaqañätanx. Yaqha lup'iwinaksa qhanañchapxarakïnwa vacunañ tuqinsti sistema electoral ukarjam RENIEC taypitsti uñjaskañapataki. La estructura informática ya existe en el Perú. Yatxatäwinakast aka Perú suyuns utjarakiw, ukat K'umarañ tuq ministro juk'atak irnaqañaparakix, jumax yatxataw kawkhajarus chhijllantax ukax, ukat uka chiqar sarawsin, ukawjan jumax vacunayasiñamarakïtax. de votación. Panip pachaw amuyapxarakïna kunjämati p'iqinchäwi taypitsa qhanañchapkarakïna, yaqhanakasti alapxaspacha ukanak tuqitsa. Ukatsti qhanpachaw arst'atäkarakïna kunjämati khitinakatix vacun katuqapkarakini. Kawkhans vacunayasipxarakini, kunjamas phuqt'askarakini, taqi ukanakatsa qhanpach uñanuqapxañapataki. Chhijllawi yatiyäwirakata jichhaxa yatxatapxañäni jilata kullakanaka. Verónica Mendoza jupasti mä pacto sata ukaruwa jupaxa jiruntarakiñäni. Mayt'i mallkham utjatax uka pachanxa referéndum constitucional jist'äwiruw nayaxa jawsayaxaxa sasinwa sarakiñäni. Ukchinkamaxa Ollanta Humala jupasti ukaxa askiwa sasinwa saraki. Uñjasipkakiñäni. Campañampi phuqkañatakisti Tacna markakamawa purkarakitayna Juntos por el Perú taypit sariri Verónica Mendoza. Amuynuqapxarakitayna khitinakati Congreso taypirusti uka chiqat sarapkarakitayna jupanakampi. Lup'inuqapxarakitayna kunapachanti jupanakasti chhijllawi taypit atipsupkarakispa mä referéndum tayka kamachi uñanuqañatakisti apkañataki. Democracia taypit markachirinakar yäqkañapuniw wakisirakix, ukat machaq tayka kamachitsti jupanakaru jiskt'askarakinixa. Taqpach markachirinakaw munapxarakix, ukat nanakasti amuyt'apxaraktwa mä asamblea constituyente uka taypit luqaskañapataki. Cusco markatpachwa Ollanta Humala Partido Nacionalista Peruano taypit sariristi ukanak tuqitxa arsunkarakïnxa. Nayax amuyarakta, 50% ukham markachirinakast machaq tayka kamach ch'inuqaña munapxarakix. Ukat partidos políticos jupanakas ukhamkikparakiw munapxix. Jupanakax ukham irnaqañ munapchi, jan ukax chhijllayasiñatakik ukham sapxarakchi. Ukham taqin sawsinst chikt'askaraktan, ukhamanakampix mayjt'ayaraksnaw tayka kamachix. Ukat chiqapar mayjt'ayañaw wakisirakix. Huancayo markakamaw Acción Popular taypit sariri Yonhy Lescano purt'askarakitayna. Lup'inuqkarakitayna ukhamas qhanañcht'karakitayna mayampi empresas privadas jupanakampisti arusnuqaskañapataki. 50% ukha qullqi jiwasarux churapxañapax. Ukat jupanakast qurinakas apsusipkakiw, 30% ukhakiw churapxix. Janiw ukhamañapäkit. Chiqpach amtäwinakaw utjañapax, chikat chikat kunas lakjasiñataki. Lescano ukhamas arsunkarakïn mä satélite de telecomunicaciones ukanakas alaskañapataki. Perú suyun kawkhanti internetas jan utjkaraki, uka chiqanakans utjañapataki. Cajamarca markan Renacimiento Unido Nacional taypita Ciro Gálvez jaqhataskarakitayna, ukat jupasti encuestanak apapki ukanak janikiw yäqkarakitaynti. Janiw nanakarux jilpachax uñjapkarakitut, kunjamat nanakas janiw kawkïri poder político ukanakampis yanapayasipkarakta. Ukhamas qullqinak apnaqirinakampis. Nanakas nanak kikpa qullqinakampiw sartasipkarakta. Ukats janiw jiskt'äwinakarus yäqañakarakit. Jupanakax kunjamat apnaqañ munapki, ukhamaw apnaqapxarakix. Lup'iwinakap taypitsti qhanañchkarakïnwa kunjamati k'umar jakäwi taypit ch'amanchkañatakisa. Ukhamat aka ñanqha usumpi usuntirinakar uñjaskañapatakisa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, munata marka masinaka. Flor Pablo jupasti Partido Morado uka taypitwa mallkuna arkiripjama ukakipkaraki kamachi chhijnuqirjamawa chhijllayasiñxa munaraki. Cara Cara uka wakichäwi taypirwa jupaxa arsurakïna. Nanakaxa taypinkapxtwa. Chiqa chiqaw utjaraki, ukakipkaraki jupi chiqasa utjarakiw, jupanakaxa janiwa kusxa irnaqapkaspati suyusatakixa sasinwa sarakïna. Nayra yatiqäwi yatichäwi ministra p'iqt'iristi Rafael López Aliaga Renovación Popular sata uka taypitwa mallkhamaxa utjatañxa munaraki. Suyusatakixa jupaxa janiwa kusxa irnaqkaspati sasinsa sarakïnawa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, munata marka masinaka, jiwasaraka ukhama sutiriwa akiri wakichäwixa. Kipka privado sata taypita vacuna qullanaka alt'apxaspa coronavirus usutakixa, ukatxa irnaqirinakaparuxa inaki jan qullqimpiki p'itantayapxaspa ukaxa khusapunispawa sasinwa sarakïna. Luis Iberico jupasti Alianza para el Progreso taypitxa mallkuna arkiripjamawa chhijllayasiñxa munaraki. Akiristi César Acuña, APP taypitwa kipka mallkhamaxa utjatañxa munaraki. Jupaxa Rusia suyuta embajador Perú suyusanxa Igor Romanchenko jupampiw jakist'arakini. COVID-19 usutaki vacuna qullanaka alt'añatakixa, mayti 11 urunaka saraqiri qasawi phaxsinxa mallkhamaxa atipsunixa uka pachanxa sasinwa sarakïna. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, Jurado Nacional de Elecciones uka taypitpachxa munata markachir jilat kullakanaka, 43 ukhamarakawa qhiparukiwa qillqantayasipxatayna patakatxa. Ya, pachaxiw sasinwa sapxarax, uka pachakiw jupanakax ampi qillqantayasipxarakitayna, ukchiñkamaxa FREPAP ukatsa Acción Popular uka taypitxa janiwa ukhamäkataynati, kunjamasa yatxatasipkakiñäni. Niyaw chhijllaw purintanixa walja candidatonaka Congreso de la República puriñanakapataki, tukuy phaxsi afiliasiñataki suyapxänaxa. Ukhamwa base del Registro de Organizaciones Políticas, Jurado Nacional de Elecciones taypita yatxatt'ayanixa. 19 partidos políticos Congresoru thakhi puriñataki, Avanza País, Renacimiento Unido Nacional, Unión por el Perú, Frente Amplio, ukhamasa Victoria Nacional, tukuy uruna qillqantasipxixa. Pedro Martínez Letona, especialista Derecho Electoral taypina, ukwa uñanuqt'änaxa. En los partidos políticos se ha tenido que invitar. Partidos políticos uka taypitsti jawillt'atarakiw kawkir jaqinakatix anchhit pachanakan jani partido ukar chinunt'atäpki jupanakaru. Kunjamat jupanakasti kunapachatix chhijllayasipxän ukkhasti jupanakax mayjt'apxarakispawa. Kunjamati nayra pachanakax utjkän ukhamkikparaki. Kunjamati aka partido político uka taypitsti mä autonakjamarakiw apnaqapxix. Kunjamat uka jaqinakasti kamach lurañ uta taypir mantañatakikiw wakichasipxix. Ukat may mantapxi ukkhasti mayjt'apxarakiw jupanakax, jan ukax chhaqtapxarakiw. Reforma política taypita uñjasina taqpacha candidatonakaxa mä maranïnawa afiliadopataki, ukhamwa mä partidona chhijllawinkapxañapataki, ñanqha usutpachata pisiptasiwa. Especialista yatxatirixa yaqhipa candidatonakax janit mä marati políticanakaru afiliaschixa jan walt'äwinaka utjaspaw arsuwayixa. Porque esta persona, cuando Akir jaqinakarus jupanakarux jiskt'apxanix, kunjamas aka suyut sartañanix, kunjamas partido uka taypitx irnaqapxanix, ukat jupanakas uka jiskt'äwinakarus janiw kamsañas atipkarakiniti. Martínez Letona, sapa partidos políticos yaqhip nayrikipa qillqantatanakapata phuqatapata arsuwayarakiwa. Tanto de FREPAP como el Sapxañäni FREPAP, ukakikparaki Acción Popular jupanakast partido uka taypirusti yäqapxarakiw, jupanakax política ukanakas chiqaparuw apnaqapxarakix, ukhama nayra maranakatpachas ukhampuniw apnaqapxix. Tukuyañatakixa Jurado Nacional de Elecciones sapa luratanakapata uñakipänawa, ukhamwa kuna estatuto sapa partidona yäqasiñapataki. Yatiyäwinakampi jichhaxa sarantapxañäni munata marka masinaka. San Marcos Universidad jach'a yatiña uta taypitxa jichha phaxspachawa mantiri munirinakaxa qillqant'asipxaspaxa examen de admisión 2021 ukatakixa sasinwa yatiyanipxaraki. Phisqa kutitakiwa wakicht'atäkaraki. 17 urunaka saraqiri qasawi phaxsita, 2 saraqiri mayo phaxsinxa phukurkamawa. Jilxa jupakipkarakawa sart'apxarakini uksa chiqaruxa. Jichhaxa MINSA, ukakipkaraki Consejo Universitario sata jupanakaruwa suyt'asipkaraki, jupanakaw sapxañapaxa sartayapxama sasinxa. Sapa yatiña utarusti patakatxa 60-nikiwa mantapxarakinixa. RENIEC uka taypitpachxa munata markachir jilat kullakanaka, DNI ukanak churapxañäni markachirinakaruxa, 11 urunaka saraqiri qasawi phaxsina ukuru jaquri sarapxañapataki sasinwa wakichasipkaraki. Jichha lunes 8 urunaka saraqiri akiri phaxsitxa ukuruta wakicht'atarakiwa. Mant'apxsnawa www.reniec.gob.pe uka taypiruwa. Patakatxa 80 ukhamaruwa jitxat'ataxa DNI katuqt'añatakixa. Ukakipkarakiwa DNI ukasti estadios, parques zonales, coliseos, complejos deportivos sata ukatsa yaqha chiqawjitanakanwa churatäkarakini, kunjamaruxall marka irpirinakaxa wakicht'apxchinixa, ukhamaruniwa sasina qhanañcht'awisa utjarakiwa. Policía jaqinakampi ukakipkaraki jucha arktirinakampiwa 21 ukhama utanaka thaqsuriw sarawapxarakitayna, akirinakaxa Los Casasola sata jupa yanqha jaqinakana jutarakaspawa, kunjamapunisa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Juchanchäwist juchantatarakiw lunthatasipxatanakapat, Estado taypit yänak jan chiqapat apnaqapxatanakapat. Ch'amampi ukhamas qhana, comandante general policía taypitsti arsuniraki, kunjamati 21 lunthat jaqinakaru katuntapxarakitayna. Jan ukatsti, kunjamasa los Casasola jupanakasti irnaqapxaritayna. 17 policianakatst 16nix irnaqasipkarakitaynaw, ukat maynirist irnaqäwipat jitiqxarakitaynaw, 16nitst payrix oficiales jupanakäpxarakitaynaw, maynirist comandantitaynaw, ukat yaqharak alférez. Policianakana yatxatäwinakapansti qhanañchapxarakiwa, comandante Jaime Palacios Alfaro, jupasti Dipincri de Apolo ukan p'iqt'irirakïtaynawa, ukhama juparust uñjasipkaraktanwa utapan katuntata, kunjamati jupa p'iqt'arakiritayna, jan chiqap irnaqäwinaka empresario jupanakar katuntañataki, alxirinakaru uka kikparaki, jan chiqap auto apnaqirinakaru. Ukatha irnaqayaskakiñatakisti, yaqha jaqinakampi walja qullqiwa apsupxarakiritayna. Ukham irnaqañanakampisti, San Cosme comisaría chiqatpachaw irnaqapxarakiritayna, ukat qhipa tuqiruraki yaqha comisaría chiqanakatha. Aka chiqanakanst, comisaría de Cotabambas, comisaría de Montserrat, comisaría San Andrés, uka kikparak Dipincri, Victoria San Luis. Yatxatäwinakasti qallantapxarakïnwa junio phaxsitha 2019 maratpacha, ukhama yatxatañatakisti, 300 policianaka uka kikparaki fiscalía jupanakaw uñakipapxarakïna, ukatsti 21 utanakaw thaqsupxarakïna, ukansti 21 jaqinakaruw katuntapxarakitayna, mayiristi comandante Jaime Palacios Alfaro juparakïtaynawa, ukhama juparusti Santa Anita utapana qhantatinwa katuntapxaraki. Jupanakar katuntatatst jikipxarakt 1800 dólares ukha qullqi, uka kikparak 2000 soles qullqi, ukat jikisirakiw mä arma jupan apnaqatap. 21 katuntat jaqinakasti 10 urunakawa mutuñ utaru jist'antatäpxaraki, uka pachanakansti yatxatapxarakiniwa irnaqäwipatha jitiqayapxanit ukayxanicha ukanak sañataki, jan ukaxa mutuñ utarusa mantayapxarakispawa. Phisqa gerentes públicos sata ukanakwa utjatayapxataynaxa Policía Nacional del Perú uka taypiruxa, jupanakax juk'ampi akiri irnaqirinakaru ch'amanchapxañapataki, kunjamasa uñjapxañäni. Phisqa gerentes públicos Servir taypita PNP ukhamwa p'iqt'añuta suma askist'ayañataki utjatayapxixa, jupanakaxa administración, logística ukhamasa presupuesto qullqi taypita uñanuqt'awita p'iqt'irjamawa paypacha polician utanakapana, ukhamwa iranaqt'apxañapataki saritayapxañapataki utjatayixa. Janeiri Boyer, ejecutiva Servir taypita p'iqt'irixa akir iranaqawixa jallallt'änawa, ukhamwa policiana iranaqawipana yanapinix sanixa, ukhamasa jani juk'ampisa jawq'a jaqinaka utjañapataki Perú suyusana iranaqt'apxanixa. Jichhaxa mayir kutiwa civiles administrativa policiana yanapipxanixa política taypita, Mininter, José Elice ukchapita askinakiw sapxta. Wali jach'a iranaqawinakaniniwa, ukham waranq waranq solisa presupuesto apnaqañataki, jan ukaxa policiana yanapañataki. Boyer funcionarios irnaqirinakaru atipsutan ajllïnaw sanixa, jupanakaxa mä evaluacionampi Ministerio del Interior taypita lurt'awitxa, ukhama jach'a p'iqt'añutarakana utjatapxañapataki. Jichhaxa policiana iranaqawipana mä yachasipxänaxa. Kunanakasa chiqachañatakixa utjaskakiwa, anchitaxa yatichasipktwa. Gerentes públicos kawkhimasa policiaxa iranaqawipa uñanuqayasixa ukham chiqapa iranaqt'apxañapatakiniwa. Ejecutiva p'iqt'ir Servir taypita suma iranaqawipaxa Perú suyusana irptataskakiniwa, kunatixa iranaqirinakaxa taqpacha amtatanaka phuqañataki, Ministerio del Interior taypita amtatanakaxa phuqayapxaniwa sasaw qhanañcht'anixa. Ukax irnaqirinakan chikanchasiwirakiw, markachirinakar yanapañataki, maysaxatst payapallanak irnaqirinakampi, ukat yaqhaxataraki, yaqha jaqinakampi, jupanakast policianakampis chikt'atäkan ukhamarakiniw. Phisqa gerentes públicos utjatayapxañapataki gobiernona Francisco Sagasti jach'a jiliri mallkuxa arsutapata noviembre phaxsitami marata, ukhama PNP taypina chiqachasiñapataki, policianakana utjatatapaxa irnaqañ utapana phuqayasiñapataki ukham lurt'apxixa. Munata marka masinaka, ukanakanawa yatiyawrakaxa jiwasaraka wakichäwi taypitpacha, yanqha usuta jark'aqasipxañäni, ukatwa nayaxa jikxatasirakt. Jilat kullakanaka, janich ukhamäki, panachay Zaira, allillanchu manachu, sumaq p'unchay kachun qampaq. Imaynalla kashanki turachay, imaynalla llaqtamasikuna, turachaykuna, yayachaykuna, rikushanchis turanchis Walter hina, ancha munaymi chay mascarillayuq rikukun, p'achanpis kikillanña, chayqa turay kusataq qampis munayta amachakushanki kay coronavirus unquymanta mana hap'ichikuyta munaspa. Hinari turay, imatan mink'arikusunman llapa turanchiskunata, ñañanchiskunata? Coronavirus unquytaqa maqarqusunchis. Supayta, ¿eh? Ajá. Atipasunchis coronavirus unquywanqa, astawanpis amapuni hap'ichukusunchu munasqay llaqtamasiykuna nispa nisunchis, panay. Hinapunitaq turachay, qayna p'unchaw aswantapis chayarimuñaya vacuna nisqakuna, ichaqa mana chaywanqa nuqanchis qhipakusunmanchu, aswantaqa allintapuni mascarillataqa churakusunchis. Hinaqa nuqapis, a ver, churayuskusunchis hina, hinaqa, a ver, imaynatan churakusunman, kaymanta hap'isunchis, ajá, hinaspa pakakusunchis allinta, turay. Munayta, riki. Sinqatawan, sinqatawan, allinta. Ajá. K'akinchistawan, ajinata pakakusun. Sinqata munaytapuni churaykunki, ajá, chay. Jilat kullakanaka, mira, sumpacha ucht'asipxañäni, yaqhipanakax lluku sapxtan, mascarilla sapxtan, yaqhipanakax suxuqalla sasinsa sapxarakiwa, yanqha usuta jark'aqasipxañäni. Ichaqa kunataq saqipusayki, panachay, paqariña tuparisunchis, tupananchiskama. Paqariña tuparikusunchis, turay. Allipuni.